J'ai lancé. Assalamu alaikum tout le monde. Nous sommes en direct de l'île de la Réunion avec l'appel de la Réunion. Donc, juste pour parler un petit peu de l'actualité de ces derniers jours aux Comores. Donc, nous allons donner la parole à notre tonton Mze Burasheha ya Ruhumhuna Tanga, wantoto hatru Said Athumani yafariki juzi ho Marseille. Tafadhali, tonton. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله. إذا جاء أجلها لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ساعة. Kwezi watukufu waho ulemengu mrishiliyao, ranyi mlo hondze, ranyi mlo hondani, rasi rilo La Réunion, haswa ndanyi wananyasi mlo Farantsa, muhimu ndapvo ye Lindi dju, na ndo harumwa mdji wa Marseille, baisho asihe na ndo walo pvanu watsoka ladze Lindi. إنا لله وإنا إليه راجعون. Rikosanyiha pvanu, si wananyanyi, wahe daula ya haki, rilo harumwa she isiwa sha La Réunion, o mswiba waridjiliya, rangu ze ntsihu rakanazo. Ngamdjuwa ukaya, imengoni mwe faida nkuu raihundra, o mko pvadzima wahatru, ndapvo ko rirengeza ukaya, ra kheri, idjo udjiriya si mdzima, ra shari, ba zontsi zo za Mwenyezi Mungu, idjo udjiriya mdzima, zo zahatru sontsi piya. Haswa zinu ngwezo, si uzistehi hakuu si wananyanyi rilo hunu harumwa lesiwa la La Réunion. Rangu usiku raparisa o mswiba wahe mwananyasi. Papa la page. Papa la page. E isimu ya pvili yahahe. Sha rihondrana ukaya pvo si yena mdzima hatsofiwa ne mwananya. Mswiba wo riuzingara he mihono pva ndo ndo ndo. Sha rikahandza lelo, dje rikosanyihe. Rimonesieni ukaya, pvanu heli nyi wandru mlo Farantsa, swa Marseille, mwakalantsiza ilindi shahe mwananyasi, na nasi pvanu rishikalantsiza hunu La Réunion. Neke shampara heri, ba yeye hafiya harumwa she jihadi, ikawe jihadi hu hadisi hadisi, sa ndo uwaniya wo ukweli wahe ntsi yahatru. Ndo uwaniya usabuzi wahe ntsi yahatru. Ndo uwaniya e maesha yaho wana no wadjuhu ne zilembwe zahe ntsi yahatru. Inge yapvo hayizo, Said Athumani, udjulihaniho he isimu ya Papa la Page, rihundru ze habari za ukaya, hakao harumwa e maandamano yakaya ye mfumbili, yakao kabili ye ntsihu ya raru ya djala wa hunu ulemenguni. Yapvo isho ye jihadi. Inge hayizo, rika pvutsanganyiha pvanu, mi ntsina zo hamba usiku wa lelo, ntsina ndrongoo zindji, tsondo ukaya. Rika pvudja rimoneseni ukaya, mswiba uwo, riwanyisa pvadzima, ndasi nena mndru, yarengeza ukaya mswiba uwo wahahe. Rwalo harumwa entsi ya mzalihaniho, ranyi mlo Mayotte, nasi rilo La Réunion, rwalo Farantsa, rwalo harumwa ze ntsa na ntsa za ho ulemengu kamili. E mwananyasi haroha, yende yaroha neke shampara heri, apvo maudu e udjo roha tsi ndaye. She udjo roha wasa tsena. Wananyasi wakabili walawa, mzishahidiya uka rizonesa mfumo rakanuo, ze ntrosa za mswiba, na hama Yusuf Saidi, hama nde crash yafanyishiha, hata idje waswili, apvo lelo rikahonesa ohe mwananyasi Said Athumani. Uwo ndo muhimu wa hukusanyiha pvanu lelo, eka ngapvo zindrwadjina zidjo kahwambishiha, izo udjo rambiyazo nde mwana hatru, u Farid, Professeur Farid, sha si lelo rikakusanyiha pvanu heze ntrosa za mswiba. Apvo ngaridjo mwishiliya shehu wahatru, ngaridjo mwishiliya mze wahatru, ngaridjo mwishiliya mwalimu wahatru, Sheikh Muhammad Isa, yaritekelezeze ye dua, ridjo huyomba pvanu. Wassalamu alaikum. وعليكم السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. Bazo Hadji Ibrahim yazamba, Pvanu apvasa linu rende ha famiyi ndzima, si wandru randzao riwaniye Komori, si famiyi ndzima. Epvo nge yapvo karitsina ndrongoo zindji, tsondo ukaya, ritraye Fatiha pvanu na mndru asome Kul huwallahu 11. Riombeze dua, Mwenyezi Mungu yarehemu wandru wahatru, hususwan ndo wandru wahafa oharimwa ye jihadi shinu, wo Docteur Yusuf Said, wo Ali Abdulhamid. Ali Abdulhamid, ka wo grand notable, raka sina yo harimwa ze mbwana zinu, wo Papa Lafarge, no wadungu. Hata wontsi pia, ro wababa, ro wadzadze, ro wahenda, ro wadjohenda, insha Allah, ye dua yinu, Mwenyezi Mungu adjaanlie imwaswili, iwawaswili, wahundrane ne makazi yahao mbepvoni, insha Allah. Kaya wandru wanu, wanu wandru wa kheri, Mwenyezi Mungu ngudjo djaanlie ke waparane hayo. إلى روح سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم صلى الله عليه وسلم الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات. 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 اللهم صل على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم اجعل ثواب ما قرأنا من القرآن العظيم، آمين، هدية واصلة وبركة نازلة، آمين، إلى أرواح من اجتمعنا هنا بسببهم. آمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم، آمين، وعافهم واعف عنهم، آمين، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، آمين، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، آمين، ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، آمين، وأعذهم من عذاب القبر ومن فتنته ومن عذاب النار. آمين. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا، آمين، وبالسيئات عفوا وغفرانا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. ربنا اغفر لنا لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، آمين، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. آمين. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم، آمين، ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. آمين. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته، آمين، وذلك هو الفوز العظيم. آمين. وصلى الله. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. آمين. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. آمين. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. آمين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. واغفر لنا وارحمنا فإنك أنت الغفور الرحيم. آمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب. Naam. Mwananyasi Faridi wa Banga, kushiriya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده. الحمد لله رب العالمين. Kwezi watukufu wa Komori, mrishiliya wa pvahanu, na nyi wandru mkao ngamdjoka udja mrishiliye, pvo mwambiyani ze ntsosa za kiislamu, nimwambiyani assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Handani usiku wa leo unu, haswa mndru homo riona si wandru wa La Réunion, wapviri mihima mindji harumwa entsi yahatru. Si wandru wa daula ya haki ya La Réunion, idjoka ndziro, ika handani karidja soutenir mwananyasi Million, harumwa ze ndrongoo zadjiri. Ze ndrongoo zadjiri za Million no mdji wa Milembeni, rangu emila, rangu ze mbwana, sontsi piya, tsina uletsa, beza kamba zangwa harumwa ze média, sha wara hundra na wanu leo ndo mwambiya Monsieur Million, ya ukaya, ngasi pvadzima naye. Idja, harumwa entsi yahatru, pvwapviri jugement, juzi, harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Ye jugement yapvira ngaridjuwa hwa sontsi piya. Handani ndo udjo ukaya karitsina rais wa ntsi, haswa we mndru ufanya hazi ya urais, sha we tsi mndru ikao wa Komori wamvoti. Yapvo karitsina rais harumwa entsi yahatru. Yapvo ka karitsina rais, na yapvo karitsina gouvernement. Neka karitsina gouvernement, yapvo karitsina tribunal. Yadjoka indjibiya, yadjoka ridjibiya. Esa djoka Salami no wandru wahahe, wamba kwatsuhenda, Azali fanye zo wandzao, warenga yezi, haigozi shavuni. Izo ndizo ladjoka ridjibiwa. Sha amma, rangu zahenda sontsi piya, karina shudari be ndrongoo zindji, ndo udjo ukaya, ze tsi ndrongoo za légal, haswa sirikali uyo kaitsi légal, haswa ye raisi waye katsi légal, yapvo harumwa entsi yahatru karitsina daula, karitsina sirikali. Donc, tsina hwendelea hakuu, sha, emba ndrongoo ndjo yamba harumwa jugement iyo, ndo weshela marahaba ye mwananyasi Maître Mahamoud, he hutuba, ye plaidoirie, ikao plaidoirie nkali hakuu, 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 ika msomo harumwa si raka huishiliya, no wadjoka udja waishiliye plaidoirie ya Maître Mahamoud, ikao ngam ndiyo, hene mndru ikao ngufanyo siasa, yende yadunge ye plaidoirie ya Maître Mahamoud, be ika msomo ridjibiwa ha sontsi piya. Haizo, baada zahe jugement iyo, nde makaulu yadjiri djana, makaulu ikao tsina uyaredjeyi ili haswa makaulu mavungufu. Makaulu yanikwa nayi. Makaulu raishiya ne mwananyasi Badrudini djana. Ikao havunguwe mdrumshe wa Sambi. Izo ndjo hamba mimi, tsina undja harumwa ze palabra. Sha zo ndjo na, ndjo hamba, kana tsi makaulu yaka ulazimu yambwa eka Muhammad Hussein Djamalilail ndiye yazamba. Eka kweli ze ndrongoo zila Muhammad Hussein Djamalilail hazamba. Yapvo hatwari, izo nandzo nambe, nda djudjo kele dzina baliya, le dzina la Djamalilail, adjo mtafsiriya ili adolidjuwa, e Djamalilail. Djamalilail shinu hindri. Djamal, yo ngamia. Lail, yo masihu. Basi wakati wa Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallama, e madjamalilail, wa ukubali ze ngamia, e masihu, wo ndo wakwenda wauniha ho misirini, wandru waswali wakati kao, wakati uka, wataka mwingi. Yo nde fasiri ya Djamalilail. Yapvo si karishangaziha, ne madzina hama ndayeli. Kana fikiri ndo shangaziwa, e namna ze ndrongoo ziliyo zinu. Sha izo ndzo nimwambiye ukaya le dzina ulibaliya, wo le dzina la kiislamu. Na dzina la kiislamu mndru ka isilamu. E mirongoo hama ndayila, eka izo kweli, ngam préciser. Kuzamba, ba mimi tsi djini bahari ya Badrudini. Parce que yenge na djini bahari. Sha eka izo kweli izo, mwananyasi Badrudini hazamba. Zila kazamba, na mndru silamu. Fatsuze mdru ikao akana ministère de la justice. Fatsuze mdru ikao yaka kavi yaka udombiza wandru wakati wa jela. Donc, tsina umleta, ndo tsumwambia, makaulu hama ndayanu. Yatsido hambwa harumwa ntsi yahatru. Yatsido hambwa harumwa ze réseaux rangu. Parce que unu kanayi, zehanywa zahatru ngazidjo nda zenu kanayi redo ya tel keleza. Parce que harumwa réseaux sociaux ngapvo ndrongo zindji zambwao za makaulu mayi, ikao mwanadamu, Isilamu, ngarengao ihazi ya Mnyezi Mungu reifanya, kayitsi nde hazi yahatru. Mnyezi Mungu ndo djo rijuje, eze mbi, eze ndjema, sha tsi si mwanadamu. Sisi haripveha, rike pvadzima, wangweshilia. Ngapvo upande wa Mohamed Hussein Djamaleli, tsikandza nimweleze lidzina bali ya Djamaleli. Yo tsuruka wo mndru za mtrume, sha wandru wakufanya hazi. Wandru watsido shangaya madzina yanu, tsimwefasiri yanu, Djamal yo ngamia, Laili ya umasihu, wao ndo wandru wakodo baliye mendjo masihu, ipashe ze ngamia udo uniha. Ngapvo tsikamwambia kaya lidzina la kiislamu, yatsizifanye tsena, eka kweli hazamba. Ngapvo pvanga mwambiyo mdru mshe Sambi. No wana wa Sambi. Zo niwambiyao, tsidjibiwa halisi. Baki yona mezi mfukare. Tsishiya nimsaidiye. Msaidiye hasubuti hamba ukaya, ye mdru mshe Sambi. Kadja paro yenda yatsaha yaona, yenda yaona Sambi ho prison. Basi leo tsika udja nimnike mdru mshe Sambi haki. Tsika udja nimnike mdru mshe Sambi haki. Nike wana wa Sambi haki, wana washe. Watsike mdru djo paro. Usubuti ambe ka ngwandzo yende yaone procureur yamnike karatasi yende djisisi. Ba ngamwonao zo twabiya mbi, hatsuda patswa aibu, hatsuda lapviziwa. Wandru kukao kwanizo, ukwana twabiya hama ndizo. Yapvo ngamwaniko haki leo yinu. Ye mdru mshe wa Sambi. Wana wa Sambi. Mtsiparo henda mwambe ka nule mwadjisise. Mwanika ezi wadja ngwamtsafada wa moni. Mwanika ezi wadja kwatsustehi mbaba hanyu. Mwanika ezi hazi waloniyo. Mtsona pviza wanu. Yapvo ndo tsika udja pvanu. Harumwa le wananyasi wanyu, wala renyo, ndjeni mnike likanganya haki, wala mtsimile paro mdjisisa, mwende mwani, watsahe wandru mwawanika ezi, wado mnikani autorisation, mwende mwani mbaba hanyu. Mtsende, ba ngamwonao zo twabiya mbi, ne makaulu mayi, ikao ngatolwao, harumwa na wandru wakana ezi. Haizo, ntsuleta upande uwo. Ngamdjiyo harumwa wananyasi wahe opposition. Wananyasi wahe opposition, wandzo nimweshelezeni, tsena hamba ndrongo zindji. Izo nimwambiyaoni ndo ukaya ngasi avril tsayi msendjia. Avril hura janvier wabakisha mezi mfukare. Azali Assoumani hafanye monologue. Hapara kadjadziha. Hasontsi piya harambiye mana hafanye monologue. Haripara hasontsi, ampara ni nyinyi warukao mwende, na sisi raishiya, uka ngudo fanya affaire ya heze vote. Basi, ya prépare tsena. Yapvo rebakisha mezi mfukare. Azali hasa prépare mpango wahe. Basi harumwa mezi mfukare pvanu. Yo 2000, yo maudu. Yapvo, eka kapvadjadjiri ndrongo pvanu ya utowa Azali Assoumani pvanu na janvier, yapvo ngaringao harumwa campagne. Yapvo Azali ngwadiso ze CENI. Ngodo préparer bureau yahe. Ngodo préparer ze carte électorale. Yapvo mwezi, omwaha wa 2023. 23. Harumwa mezi mfukare pvanu, wo mwaha wa préparation za voti, yendao yarenge, yanike ye mwanahe. Haizo kwezi, wana wa opposition, ntsumwambani ndrongo zindji, ntsokodja nimweshelezeni. Nimweleshelezeni ze tarehi, wandru wako wana. Na mi ntsina hamba ndrongo zindji. Ka pvanu leo yinu Azali Assoumani, raha kadjashangaziwa. Azali Assoumani raha kadjaparo shangaziwa. Esa hadjo shangaziwa, ndjuwo hadjo rambiyo, tsimwambiyani, hadjo rambiyo yatrawe. Yapvo kwezi wana ma opposition. Omdji wa hangu, omdji wa hatru wa Mroni, na mi ndja zombeya, rikana mze watru Twahar Mahmoud Mzali. Basi yakandza mrahi Twahar Mahmoud Mzali, hatsopva bubwi, hatsatsaya, henda mrihitswa. Ndja zombeya, parce que mze wa hatru, sha zifanyishiha Moroni. Yakandza uwe Ahmed Abdallah Abdurahmani, yo paro atosha. Basi tsitosha Djohar mshilo bwana. Tosha Dahariya. Hatsobali ya Abuda ndapvo Ahmed Abdallah lishishiyo. Wo usubuti. Basi kwezi wanama opposition. Wakati Ali Swalihi yakauhuma, ndadza hangu mtsangani Fatima Abdallah, hadjitowa fidiya, rappelez, na izo, iliye ya wane na Ali Swalihi hantsi wa prison maha ne maha. Yapvo kwezi udini opposition. Riwaswili daraja ka leo inu, nge bidiyo. Leo inu, kartsi tayari. Shintsi teya, unu tsi mfaume, ya Azali ya ruma hisha nike mwana. Sika sobondze, izo kweli. Sha nyi mno ndani, na msane, hakika, mfanye mbeza ndrongoo za clandestinité au moins. Azali Assoumani yatsirenge yeza nike mwana. Yo mezi mfukare yabaki. Mezi mfukare. Wakomori, tsule tsaku, tsina udja nireme pvanu, na beka mreme opposition, sha ndo tsomwambiyani, ukaya, mezi mfukare ne yabaki, ngarendo ndji harumwa kampani. Sha izo nwambiyao ma opposition. Eka wasubuti, na watsidje hunu, wambiwa wadja ubake mndru asubuti nda harumwa élection nde na Azali. Yambe ka ngudjo hunu yadje fanye kampani. Yambe ngudjo Paris yadje fanye kampani. Wandru wao karina waswabili. Ngamwambiye ngo wadodjuwa. Na mtole mwamretse kaka mtsushinda ramtowa mumnike. Yes. Na mtsorenga tsena. Sika dzuka pvanu. Sha tsi ngeri hungu ndo opposition wamba kangwadja, ngarafanye kampani Marseille, ngarafanye kampani Paris, ngaridjo La Réunion, emba miyo zo ndrabo. Wakati ungadjo uhima, ngaridjo humdungani, watsika ngudjo dja hunu. Adja fa amba kangwadja dja fanya ndugu za kampani. Kartsirani. Mba miyo lo beshelea, na kandza nzambe, wandru wadjuwe. Haizo, ngarenda harumwa etsumu. Ngarenda harumwa etsumu ya Ramadhani. Eka ninaelewe tsumu, efasiri ya tsumu hindri. Tsi ndo ka mndru ya tsilemba hindru. Tsi ndo ukaya mndru haswali, habaki. Yo muhimu, parce que ngazo swali, ngazo tsilemba hindru. Sha ze muhimu za tsumu ya Ramadhani, edini hayo. Ile ifanyiwa, ili ukentsi, ulona ndzaya, ulile matsozi, ufikiriye Hamada Gaza. Ufikiriye Apache. Ufikiriye Muti. Faisal. Ufikiriye Faisal. Ani, ye tsumu ile ifanyiwa inamna iyo wandru watabihao. Bapale. Na bapale. Ile harumwa edini yahatru nde mana ya tsumu. Ukentsi ufikiri masikini sadjukola nde mwana hangu. He masikini sadjukola nde mwana ma. He masikini wandru wafa harumwa ye avion ila. He sadjukatika nde mwana mabala. Iyo nde tsumu. Mndru kantsi afikiriya, hakantsi, haruha matsozi, basi eka uruha matsozi, iyo nde se tsumu yaho irengwa. Ngamwambiya Azali Assoumani. Tsina hwambiya ukana imani mtowe haswa kunisho. Tsina hwambiya ukana besheleya haswa kunilo. Tsina hwambiya wake honnêteté haswa kayina. Zo tsina hwambiya Azali Assoumani. Sha hewe, emfa leo tsi ndo mfa maudu. Ezi ntabishao, waka mi mndru wa sharia, wa droit na ndzao ndrongo za kihaki, ndeka waka mndru mbuza ho maudu, hadjare koko zofanya izo fanyiwao, parce que si wasaya ngarutsabiha mbapvi, si wandru wa haki, eka kadjakare na ndrongo. Ndrongo waliliya. Yo nde mbaro kwe itabiya. Ndo ndrongo ikao ngeni pozeo shahitswa. Parce que hena mndru tabiho. Nandza ni mwanili. Wanama wahe she isiwa sha Ndzuwani. Ngamwambiyoni. Leo inu ngamrongozo handani ye janibu ya Muhammad Bakar. Wandru niwandzao. Tsidjitowa. Tsiyende harumwa télévision ya Minani. Rika pvadzima. Télévision ya Maore. Rihimi. Rika wanilia ye déportation ya Mohamed Bacar. No wandru wasaya. Wanama wa Mohamed Bacar. Haina sharia mshandzao. Kashina pvwaro hudja eka tsi mpaka Azali halawa. Kapvahena sharia djoka ngamshandzao. Kashina pvwaro hudja eka Azali Assoumani kadjalawa. Yapvo ndo kahindri. Wanama kwezi. Tsudjuwa kanzu subuti na beka tsidja toba. Eza pvira. Wandru na watsanganyihe. Ndzuwani, wandru wa Mohamed Bacar. Wandru wa Ahmed Abdallah Sambi. Wandru wa Shaheri. Wandru mtsanganyihe rifanye nkonyo ndzima, baada sa djoshinda, ritowe ze tabu zilo Ndzuwani. Rirantsi ze fikira ntiti, haso ze fikira ntiti, zo ndzio. Niono, tsihimi, tsiyewanilia. Ezo mwa za murani. Niono mafoto mlo nayo mtsokuja tia harumwa ze internet rangu juzi. Niono, tsipva nkandu ndjeu na kofia. Tsindjia harumwa mindji ya Ndzuwani. Niono, tsende midjini ya Ndzuwani, ndami na nyiri kantsi renge mafoto kanyi ya pvapvanga mina towao. Basi ka mtsahulira, na mi ka mrongozo ni habari. Kayiri hasontsi pia. Wandru wafanya unité. Pour le moment, ritowe Azali Assoumani, parce que eka karidja ritowa Azali Assoumani, kapvatsi ndrongoo ridjohenda, ridjohenda harumwa ufaume, ngotsi darenga nike mwanahe, ye mwanahe yadje, yadja nike mwananya, et cetera, et cetera. Na izo, tsi ndizo mwadjozombeya nyinyi no wana hanyu maudu, haswa ezi ila ila tsi Azali Assoumani. Kwezi wanama, ritsilitse haku, ngamnyo mswamihi, mswamihi kasi ndo zamba hindru, ngamdjo mesheliziza hau ngwasango djora ngamdrongo. Kudjadiwaza. Eza sambi zo tsizamba. Kudjadiwaza. Ndjadiwaza, tsizamba. Donc, tse mahakama yahe, mi ntsulinda mahakama. Ntsulinda mahakama, rangu nadjuwa ka mezi minane ipviri, ngariwanao, Sambi natolwa. Esa Azali, uronese mbapvi duniani, rihuone ka ngona imani, ya ulibere Sambi pvo ka Sambi hafungwa bure. Haswa ze preuve pia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wassalam. Naam, donc, kabla haradjaba yo mpango, est-ce que ngapvo mndru utsaha yandjize mba habari au kapvatsi yao? Ok, asante, marahaba mendji, wandru kaoni mwakauridunga hamwe Appel de la Réunion. Apvo ngarimbushiraoni usiku wema.